chingvaivelo pulo mati. Sana tu patang bang. Tadi pamina sar aphan pakengchot kali, Karbi ahormu ke pakengchot. Lasi apor ta chi-en na. Nelitum apor. Nelitum ta kami cherap dun, baling chun, cherap dun chun, ya, ini dah, nelitum cherap. Kali no Karbi Anglong do-etlo ke, Indian Army klem do. Oh, do-etlo nelitum army. Oh. Lasi lahai ta itum pakeng nang. Pu itum ning achoi ning alam ta ave. Te itum Karbi Anglong si duli arleng angsi. J I Kathar aphan nomination pafeldet nang pusi lahai alam keklang Bikrom Hanse. Non malom hur kechodut alam pulo tangte J I Kathar achor Katharpi penak pu aputhaksi prekjam hamphang asong atum pen lamthe chepaklangpon. Lapen Ronghang Rongbong Rong Arak Karbi Recho akengri along lamhoi keledam ke KRA, KARA, KKCA lapen KSA atum ta do pusi Karbi Recho pen pachinipon. Jangmipo niphai throksi arni J I Kathar aphan Rong Arak kehangpon along akaprek asai kedokok pen ajok chiklo ejon apor nangpitha pu kachiningri akido Bikrom Hanse arideng pen Karbi Recho aphan piponlo. Kadokave Habe Pinpo Senot Miji Arnam Pharo atum pen chingki chethan chedonsar pen laso achiklo kejut niphai thomkep arni apor piponthulo. Hamren pen Mohen Rongpi, News Fast Karbi Anglong. Nelitum la ningje ingtungte he, kachesorsar nangnak mati. Seta ahokpet alam abangke nomination kapa-fail aphansi kabor-i. Lake Bongo Sena atum lake. Karbi atum ke kali he. Bongo Sena atum kamatha. J I Kathar MP non alangli kehaiji angthek thedung khangjang. Lasi laso along alangliphan nomination ahut pa-fail det lonte pathur longledetji lapu la he. Lasi nelitum a-party pen ke nelitum dummy candidate anta jok nangkoklo. Lasi dummy candidate nelisi joklo. Kathar sir adun neli jok unlo. Lasi neli amat abangke penap che withdraw pulo ke. Penap masi withdrawal process do. Penap masi neli nomination candidate, nelitum ta amu heta laso alam asap o nelitum thandunlo. Ilitum sir J I Kathar aphan kaita la election aporlo MLA ahut ta lapusonsi nangklanglo. Non MP ahut abangke ladak lead muchot asonsi nangklang. Lasi ilitum sir J I Kathar aphan kopine karjuji doplo tangte alangliphan ahem le damrai seta chok. Ilitum social media along pen kadokave pangdak aret nangpo alam kethang ta ave. Lasi KSA atum, KSA pulo George Timung abang. Alanglisi paklanglo laso alam, lasi alangli ke Diphu si dover. Alangli kedo thai pen sir ahem ke kilometer isi hini bak si do. Si alangli tame kachini ason dop longte dam pen alangliphan arju dam ning apotlo. Social media along dam amat Karbi Anglong arat aphan paprung dut kalili kalanglang abangke, labangke itum ta chelangdun norem. Ili sir J I Kathar aphan det de, kaprek kaprek ta intellectual atum ta do lason, thekserser do, IAS atum do, ACS atum do, alanglitum anta lason abang ilitum klem nangne lalo. Lasi labangke nelitum non iphrang abang lason sedet nangji social media along. Kalang lasi nelitum Karbi Recho kengri lapen dak kethe keding atum an than do-etlo. Lasi la Karbi Anglong itum jongsi customary pen chenglok kaprek kaprek asai kapangtangji, kapaklarji aphan jongsi itum klemji pulo tangte la J I Kathar aphan nep chot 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 ke ilitum chokche pusi nelitum pulo. Lapen lason thakthak mena an dolang mene halatum ta kaphula pen. Ilitum asar ke kaphula ta kali. Ahem asor ke lake Karbipi ta kaliveklo. Lake kaprek akhei lo. Lake senem ke kaliveklo. Lake kadokave oso kebi kethe ta chini-etlo. Lasi kaprek atum dothulang. Kaprek kaprek atum lason dolang. Halatum aphan kapakengji aphan itum bor-i pulo tangte alangliphan nep chot la election ahut nep chot chot ke chokche. Election aphrang ta apor dopik mati. Hala ahut te itum klem me, ta itum klem vangvedetlo. Si non abangke nelitum ahoklo, ilitum lapen Anjali labangso amen kedo aputhak alamsi alanglitum isi kejong dam pensi laso kedo nangpali. Lapen laso kedo ilitum asar ta lang-et pen asai chelanglo, ajat le puno nomination scrutiny ta alangli undun-etlo, non ke Election Commission pen alangliphan ke inut candidate pu hisap si langbomlo government atum. Lasi laso ateng pen sar tame asai chelang-etlo, pini amat abangke alangli apor ave. Election apor ajoine si laso chiklo tarik 26 aphrang an abangke government, Election Commission pen guidelines, model code of conduct ateng pen program a party nelitum permit kehang pen labangso permit nelitum aphan nangpi-etlo. Laso ateng pensi alangli damlong chotpo. Lapen nangtum anta chinilo, model code of conduct pulo tangte lake konane unauthorized program kedamji pu abangke sungkrunglo. Athame dak candidate expenses do di, hala monitoring cell do, halatum ta Election Commission atum ta, halatum nangdun kriji, lasi lahai expenses pen ta nelitum kamatha nangdo pusi pini abangke dak abang nanglenedetlo, lasi sar kedo along pulo je neliphan chiklo ejon apor nangpinoi pusi hanglo. Laso ateng pen nelitum sar aphan dak kedo nangpalepilo Karbi Recho akengri. Si Karbi Recho atum tame nangdenglo, labangso kedo nangdeng pensi neliphan atum aphan chiklo ejon pu kali sita labangso chiklo tarik thong. Non MP lo, itum non All Party Hills Leader Conference laso candidate lo. Lasi alangli nomination ke-file ahut alangli chor Ingtipi pu Tokrong, laso alam ke aputhaksi nelitum pini anam pharo pen alangliphan pharo sita alangli kopine asai ke-ong ajoine pini alangli abang longdetlo. Lasi alangli an kaprek abangphu aphansi alangli nangtoilo, mane recho bonte anam pharo atum aphan isi kachiningri alo nangpilo, mane adet ani nangchohang alo nangpilo. Lasi pini chingvai paro nelitum dak anam pharo atum pen. Lasi alangli ta asai dopik amatsi nelitum alangliphan ta apor piponlo kevangji aphan. Lasi non kevangji laso chiklo lo, Jamipo chiklo lo, tarik 30 angbong ke piju nangpo pusi nelitum anam pharo pen chingvai ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan ta isi kapachini ke lapulo. Lasi non kevangji 30 angbong abangke laso chiklo piju nangpo pusi nelitum pini amei pen cheparai pon. Lamhoi komat? KRA, KARA atum do, lapen KSA atum ta dobom atum do. Lasi KSA atum do. Latum ta do. Kurusar amei atum ta do. Lasi lahai atum. Umlarong Longri Habe atum ahin pen ningkan isek pen ok kipru pon. Ok kipru lata isi Karbi akhei ajutang binong, lasonsi Nijang Karbi Anglong Umlarong alongri Habe rong asar kedo-an atum chelangpet pensi hako pen angthun Karbi Langpi langroi along ningkan isek pen ok han kachuri mate ningni ning-ot kachejo asai pedopon. Bangso ok kipru pon asai along longri borotemen Bikrom Kro pensi kachepahemphu pon. Pen anparta me bangso ok kipru pon along Umlarong longri Habe Kong Seng Rongphar, longri Habe Mensing Teron pen kedanglok ke-ongdung manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen ok kipru asai pechun pon. Vothatlangso pen Rajan Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Langlo. Oh. Ari, ijon. Ijon Benglong par hala. Oh. Lo bola ke? Oh, ta, ta. Nara sor lo nangli ke? Hongkram adi. Oh, ta, ta, chalo. News Fast kelang arat aphan kardom pajirlo. Non neli kedo labangke Nijang Karbi Anglong Karbi Langpi aroi alongsi dolo. Pini abangke Jangmipo niphai tarik 6 arni labangke Karbi atum hako pen pusitame ok kipru ajai mek kedeng pon do. Labangso ok kipru ajai mek along dambom vangbom pen pini arni an abangke ningkan 2024 mate pini abangke Jangmipo niphai 6 arni Umlarong Habe atum pensi alanglitum labangso Karbi Langpi aroi along ok kipru ponlo. Lasi labangso ok kipru along mate labangso ok han kachuri atum abang kopi kosonsi kelong ma lapen kelong abangphu atum ta dolo. Lasi alanglitum aphan arju pon-ik sinang, alanglitum kopisi nangthak-ik ji ma. Tangte labangso ok kipru ajai mek along nangtum ahin pen pini nangchetong kopi kosonsi kethek damlo? Theklong nang nunda ningkan isi pada phoi lasi, ningkan vang ta lasonsi, la hiri ok kipru, ok kipru juga dobo. Lasi nangtum keklem damlo lasi. Tapi ni ok long ma longle? Juga dobo. Lasi nangtum keklem damlo lasi. Tapi ni ok long ma longle? Long. To, tangte labangso ok paklang pon-ik tha. Oh. Ok lahelo je. Yo, ok lahelo. Oh, Borali di. Ante pipo si labangso ok ke abeng dokoklo? Aphi mane labangke, aphi mane labangke aphrang anta ha phisar phusar hu pen ta lasi beng beng arni katang non. Sini dum ta beng ri buke mani ri lai nangkoklo. Tangte pini labangso ok kelong pen nangtum kopilo kamatha dam ke, labangso ajutang pedover nangpo ma mate kopi kosonlo? Oh, jutang juga de kai te pedover nangpo, mo ningkan 2000 pis tame mo. An tame panjang. Kevang kevang arni pis tame pedover nangpo pulo ke di? Oh, lason. Nang Ronghang si longri atum rong gaonbura don 125 bak do. Amat itum achetong, longri habe kong lo, itum habe kong lo, itum kethenei, itum man kethenei, man kethenei, habe lo, habe kong lo. Lapen itum arong asar ta dolo, lapen puta Ronghang habe kong lo, lapen puta kro habe lo, ke mutiar sorkari gaonbura atum ta dopiklo, neke burtimen. Amatsi habe atum abang, longri habe atum ke ipo lo, itum apo lo lasi. Po atum abang nangkethan alam ke ok phru chepahemphu nangji pulo lasi. Non abang ok phru chepahemphu lo. Lasi itum chepahemphu puvoiphit ta itum jerap rap pen lo dak. Itum habe pen kechenglo, burtimen, mutiar, basapo, habe bang throk do, ke gaonbura ta do, asonsi. Itum ta chepahemphu pen, anuttin ta asai doret pen, klemre pensi itum laso alongri, alongri thidung alam do. Amat lasi laso akam pen, klem ta, achun ta chunlo non, chunlo pen, ningkan isi pen ke iphong, si oi pu lake, tarik 6, April achiklo tarik 6, mane, Honibar arni vek ni kechengsi aro Honibar arni nangji pusi bang longri habe kong atum nangkethanlo, po atum nangkethanlo lasi, laso arnisi pini phru. Longri pen. Ante nangli ahin pen ke pining si mane, ok kiphru chenglo nangli mandengdet pen. Ana labangso aputhak nangli. Sonlo. Man sandengdet pen, longri, mura longhon, longri ok phru chepahemphu ke pining ke 2024 aningkan ke nangjilo pusi, longri ke habe kong nangthanlo, tema longri Teron habe kong nangthanlo pusi. Ok kereng right wings pen left wings polling along APHLC asong pen vote kerek amei along BJP, Congress don 70 sose arat APHLC asong along kachingbedun. Pini Jangmipo niphai 7 arni Nomati constituency keparlo jasemet ok kereng polling station along APHLC asong atum pen vote kerek amei lapen mass joining amei pamanpon. Bangso amei Nomati APHLC CC committee ameiphu Dhonsing Timung pen mei chariponsi bangso along kongchunbang Prabhat Phangcho pensi alohi pachinipon lapen bangso vote kerek amei along ok kereng right wings lapen left wings along BJP asong pen kekroithip arat atum don 43 lapen Congress aphan kekroi arat atum don 32, kadokave don 70 sose ahemtun atum amena asong pen che-oponsi APHLC asong along chingbedun rinti pusi havar kehat pen nelitum News Fast apherangke Dorsing Terang pen birta nangpali. Lapen bangso amei along alohi aman pen APHLC Central Committee lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, APHLC havar kehat LAC ameiphu Suren Kramsa lapen APHLC havar kehat LAC rapchunbang Mensing Phangcho atum chetongdunsi Karbi aman kedonai Karbi apoho pen don 70 sose BJP lapen Congress arat atum aphan dengponsi karcho asai dengpon. PS pen lo. Neli te APHLC pen ke ni, ni lapu, lo kipo, la, BJP ahin pen si vanglo. Don ko-an bak do nangtum vang, BJP pen? Pi ha? BJP pen don ko-an bak do? Nelitum ma, kometa 35 bak doji. 35 bak doji. Komat arong pen ne? Komat arong, nelitum Kiling arong pen. Lasi, Sarthe Kiling arong pen. Sarthe Kiling arong pen. Lasi nelitum non chepangtangdun nangpo, chepahaidun nangpo. Lasi J I Kathar aphan ansose ilitum jakong chepangtangponlo. Anso chepak kene nangpo, khei chinghonlo, longri chinghonlo. Lasi ilitum non abang ke chepangtangpon, chepangtang chot, cheklang chot ta chokche, ilitum pahaipon vek nangpo, longri longpat ilitum abang ke chepalongdun vek nangpo, hemprek longle tik ilitum abang sang nangnelo. Kopi aning kangsam si pini APHLC along? Ilitum kai, ining kangsam abang ke nelitum abang ke emethang akhei kachinghon aphan. Nelitum abang party lapu kehai podun rong nang, pu kehai podun rong nang pu aphan kali, nelitum abang ke Karbi aso, nelitum abang ke Karbi Anglong dodun long nangpo, Karbi aso reng nangpo, rengdok rengni pen cholong nangpo, jun nangpo, hormu ador kom nangpo, gari jangthu ador kom nangpo, kecho hormu pirthe athak ador kom nangpo, nelitum lasi kar-iklo. Ilitum mane aphrang halai pi ili phu adin asonthot ilitum hormu ador kom nangpo. Lason lapen lo yo, BJP along pen kosonsi nelitum lapu APHLC nat vangdun ma. Athe BJP atum abang alangtum kechoklem mate, keklem kedam kechokche ajoine. Pi apotlo ma pulo tangte, Karbi Anglong pulo tangte Karbi atum lo ahemphu ke. Lasi hemso pini pisa facilities tame kelong nangji ke Karbi atum si long nangji. Konane pen keche kebe aso kevang latum aphansi kipi nangji ma mate Karbi atum aphansi pi nangpo. Karbi atum aphansi pi nangpo mati di. Thekdamlo lapu Uttar Borbil anat ke bang Bongali society. Sob ekdom la PMAY-G hem adon tinta ron lap, pachetang lap. Te Karbi atum pi apotsi mane pithekthedetlo Karbi atum aphan. Karbi atum adim along ahemphu aphan kopi apotsi pithekthedetlo. Kopilo nangli hemso longdunde ke ma? Neli hemso longdunde. Lapen neli pudam kangtung. BJP along kedo atum mate Congress along kedo atum sitame la voter ID keselam ahut sitame Karbi atum si vangji. Karbi atum vangpo. Lake netum amonit kali. Mane BJP amonit nangpo dak. Te hala Karbi kali ma ante. Karbi kali ma la. Karbi atum si ahemphu lo dak ke Karbi atum aphansi voter list tame bonai nangpo. Ketan ong de bang kechik kebe atum si kebonai ne der nangji adim lo. Semi apotsi lason bonaidet titi lo. Netum amonit kali, party tong kethe ma, khei tong kethe lo. Khei si nangji. Lasi laso alam aputhak ajoine si neli abangke lam ta than thek-o-e masi neli pini arni APHLC along vangjuilo. Pini nangtum don ko-an bak don ma? Netum dak don 45 doji. Lapen dothu lang kevang hilang do hilang. Kopi arong pen lo? Pi ha? Koso a-PS pen lo? Netum ke, ha? Leving. Leving. Okureng pen. Ritesh Enghi a-PS bo? Kalang lo. Nomati homosti arlo dak Okhereng angkang along nelitum dak jasemet pini kaprek kaprek asong pen kachepahamphang labangso amei dengponlo lapen vote kerek amei padoponlo. Ladak nelitum angthek theklong abangke don kadokave pangrumpet pen don 70 ke soselo. Pini itum along nangchepahamphang duntang. Lasi non kedamji dolang pu Palamiti Bamingti arong ta don damji la. Si Nomati ahomosti arlo sitame kedamtang BJP lapen Congress aphan hor pidunpiklo, sita non ke laso kachelar abang non theklonglo. Pini det longri khei aphan kachematha asong pulo tangte lake APHLC lo pu abangke kachini saiselo bon non ke, si la chelar bomlo. Kopi ha? Kopi asong pen? Oh, pini dak amo joining mate chepahamphang along ke Congress pen ta do lapen BJP ta do. Dak la Ingti arong abangke BJP saiselo he dak abangke. Oh, lasi non BJP sorkar atum kachari jasemet kechokche abangke BJP ta detlo, Congress ta lo, hala akamatha si chokche. Akamatha kechokche pusi kachari ta chokche detlo he. Akamatha kechokche abang lahelo pini Karbi Anglong ke dak le longle phelang chepivirdet te along kaprek kim dam un nangpo ke un-elo ke mati. Ladak an avelo. Kacheraikomji cheraikom keta lasi laso akamatha abangke rat atum abang dengdedet nangpo, reject po hedi ho. Karbi Anglong arlo ke khei suri do-an dak pevang nang, longle phelang pacherai nang dak itum ateng. Voreng avarsai a-contract anta nangpacherai do nangpo akamatha si di lasi reject det ning, dengdedet ning. Hala dengbomlang pulo tangte bang keche kebe aphan ta ke hor pibompo. Lasi itum isi ahamphang along komane ke pherangke tahai, komane ke voreng avarsai keklem abang tahai, komane sai katiki abang tahai, komane hithi kulat do abang tahai, komane kethan abang tahai, komane abangke politician tahai, komane abang kaprek tahai di. Hamphang along kaprek kaprek do. Ta itum ahamphang along ke kadokave nangli pini Karbi aso lo, tribal aso lo pulo tangte, halaso akamatha abang do nangpo Karbi Anglong arlo pulo tangte, ilitum apharman an vetlo. Bang aphan ke pipon kertanglo, ron dakpon kertanglo, bang. Lasi mathathip nangpo. Anlote Karbi Anglong ke chelarvekpo lake.